Hadi bir kereste toplayıcı birleştirelim. Bitti. Kereste toplayıcıya yakıt dolduralım. Pompaya bas. Aynen devam. Bu demiryolu uzun zamandır kullanılmadı. Hadi düşen ağaçları toplayalım. Şimdi de kereste toplayıcıyı yıkayalım. Hazır. Direzini birleştirmemiz gerek. İşte bu kadar. Hadi şimdi boş çuvalları direzine yükleyelim. İşte bu kadar. Kalan dalları da raylardan toplayalım. Direzini yıkamamız gerek. Durmak yok. Hadi maden arabasını birleştirelim. Aynen devam. Hadi şimdi malzemeleri maden arabasına yükleyelim. Böyle devam et. Rayları tamir etmemiz gerekiyor. Onları tamir ettiğimizde kullanıma hazır olacaklar. Hadi şimdi de maden arabasını yıkayalım. Başardık. İlk önce bir çöp vagonu birleştirelim. İşte bu kadar. Hadi çöp vagonuna geri dönüşüm çıkartmaları yapıştıralım. Aynen devam.
yolu bizi terk edilmiş bir büyücülük istasyonuna getirdi. Hadi binayı temizleyelim. Çöp vagonunu yıkamamız gerekiyor. Yaşasın! Açık yük vagonunu birleştirmemiz gerek. Durmak yok. Hadi, tamir için gereken malzemeleri açık yük vagonuna yükleyelim. Aynen devam. Tren istasyonunu tamir edelim. Hadi, şimdi de açık yük vagonunu yıkayalım. Başardık. Hadi kasalı vinci birleştirelim. Yaşasın! Hadi çatıyı kasalı vince yükleyelim. Başardık. Yeni bir çatı ve pencereler kuralım. Kasalı vinci yıkamamız gerek. Bitti. Hadi önce sepetli vinci birleştirelim. Böyle devam et. Ve şimdi de sepetli vince yakıt doldurmamız gerek. Pompaya bas. Aynen devam. Şimdi istasyon saatini takalım. Sepetli vinci yıkamamız gerek.
bitti. Hadi önce lokomotifi birleştirelim. Böyle devam et. Hadi lokomotife yakıt dolduralım. Pompala. Durmak yok. Uzun bir yolculuğa çıkmadan önce lokomotifi kontrol etmemiz gerek. Lokomotifi yıkamamız gerek. Böyle devam et. Treni birleştirmemiz gerek. Devam et. Çok iyi gidiyorsun. İstasyon çalışıyor. Artık büyücüler yolculuğa çıkabilirler. Tebrikler. Demir yolunu ve tren istasyonunu tamir ettik.